Hello, I giving baboy na may rakpam. Nahanam pamas di sorgi wapaw ta na bagida maglakpiba ang sige magkatagachari. Agi prathna di nahak na takdi ba wapaw ang sige mapal na isor buhay na nung siba amasung mahaki mi aduga mahaki singlup buhay na nung siba sini. Diba hak na nahaki na pamda noluk choning ba dudi nahak na takdi ba wapaw asina. Nahak na nahaki singlup ta pipam thok pa nahaki commitment amasung nahaki singlup ki luching ba singi makapon pam thok pa adugi mahuti silhan bigano. Adu ba wapaw sige mapal na. Nakagising lupa hinanong siba, nakagising lupa luching mo sing buhay hinanong siba, at quite maruoy na, isuri matik mga na maghingba punsi da chakot pa adu, eki pratana ni. Ibang umaki wapaw, taminas. So tayo tiyo ko lakpi ba kuya kuning magpukoy kanibig ng Prabhu Jesus Christ sa giminda taram nok cherry, amok kahana. Ngasing naman dako ni yang minagada riba sina, elder gimatang na ko yang minagani. Sinup ki hal sing, sinup ki luching sing, hai betar. Au dekho yang ni biblical elder. Elder kata ngata. Bible ki matungin ba hal sing. Prasna dos. Pasona butha ga cheri. Ibu nana hana ngasig ni mitan ha pu khurum jana ba. Na butha ga sana bu gi demak lekhi bu mafam mas bu bi rak bu gi demak tha ga cheri. Nung sebi sor housing mi ki pungjang sa ko na ki wa hai da lak cheri. Thawasing makhubi tambi. Yahui thamogi thong hangdokpi na ki mathaklom gaiba wari sing se khu gyan ta na wi damag tambi ibasa ko gina kong na ki wai da hangdokpi gyan ta han bi amsang punsi da gi mahi du hande Jesus Christ ke mingini sir pani amen amen alum mayam wang sin tang hangjage Ishwarna Jesus Christ ki mapa na ma ki singlupta Office haibadi thauburel kaya thauburel makhal kaya piana khanbade how many offices in the church local church office ani khaktani elder haiba ma deacon haiba ma sinluk luching basing haiba ma haibadi sinluk ki ahal sing haiba ma aduga mateng pangba mi sing haiba elder deacon haiba ni sing matang dakal basande sing dekho yengmina gani Adu hire basi adu madom na yamna pugning chang na aduga wakal khan bagaloina na tabay na pamsay maram dekho members authority musing members responsibility yeng gibe matam da sinu amag luching ma sing adu khan na ma ko recognize sa na bagi damakta achauba dai thalai sinu ki members sing da hanja krabadung na leaders are not made but they are recognized Sinu ki luching ba sing ase same day seminary chal dure PhD ahumlak phang New Testament as a PhD adagi the Old Testament as a PhD phang le haina pastor orin bang lo thadarak pado that is not how it is adu Bible gi matung in ba kwi moong nate of course we respect high basing the chum de haina haibante seminary studies maru oi koi markta su seminary study tawribasing yauri adu tawba loiribasing su yauri aduna adu maru oi de hana haibate maru oi tamba darka like Greek khangba mathau le Greek khangba mateng yam noi Hebrew lon khang mathau yam tai New Testament ki history adagi the Christian church history khangba historical theology adagi the theology proper adu du mayam khangba loina makanai kana ba kariyam leite lono phai adu haiba sing aduna maram oiraga si phanglure aina ai pastor ni hana have no that's not how it works They are to be recognized. By who? Kanana? Sino ki member singa? Sino ki member singa? Hoy hi, but the sino ki elder singa doon na di mateng pangani elder will let congregation will affirm or recognize. Hi, but the ay ko ki or kado ba sino kasi su elder led congregational ni. Hi, but the sino ki ahal singa chingba. Adu final authority di members singa like ito ba? Adu final authority di sorry why that. See they ko clear hoy si. Member has authority doesn't mean that they have the final authority. Member sing na singlu manung da khwaidagi chawba authority lei haidana makoi authority na loi haibate even members sing gi authority dusu ishorgi wahai na guard of authority oigedabani aduna yamna punungsang na amasung section na tahan janingi two offices elder amasung deacon Adu yana elder yana hayak pa matamda, mayroon di kayo elder musun di ka hatay pastor ka sa kraba bishop di karom lay kraba.
So now saying, I know what the pastor, overseer, elder, bishop, chap manaba ngakne. Haibasing se tongan mong interchangeably habidi adum pastor do bishop ne, pastor do elder ne, aduga pastor do overseer ne. Aduna ayana elder haikpa matamda just khali elder hana khan bigune. Elder are pastors. Elder are bishops. Elder are overseer. Elder are shepherds. Chamani, I shepherd yausin bu haigera, the pastor bu haikera, bishop bu haikera kari bu haikeno. Chamani, elder and deacon. Mating pang missing higher besikoina pakosapa singita pandu taruk the pab oiba target deacon karamana laki bagi haina kudum ingmigani. Deacon have the servant manai haina haibani. Other secret clear or elder and deacon anile. Adubu elder hain heart matam masida ngasim da ikuni yemi nagado was biblical elder kari da makto hang elder khaktang na biblical elder have kimra haujiki aikoina hingliba tabang pal adugo manipuri context yang po oiba tar gasu church sing si yang po oiba tar gasu elder di mayam lai adu biblical elder yan wal adu har bizain har matam haimam thoklo khang ringe matam da hoi phare phare adu sorry wa ni park matam na yang lak matam di khudi mak sin urak pa matam da something is wrong. It's crucial. Anisuba Timothy Pandu Mari pada amadagina mga hangdupi. Anisuba Timothy Pandu Mari pada amadagina mga karigumba matam na permit to oiba targadi qualifications sing na si yobong number yengsi. 2 Timothy 4:1-5. Marmadun isorgi mangda amasung mahang na lengbi rakpada amasung mahaki ningthaw laibak te hingliba amasung sikraba singbu wayan bigedaba ibungo Jesu Christ gi mangda aina nangonda yathang piri kari yathang no wadu sandogu kumbi kalen naidana thaurang tawduna leyu khang bakanba amasung tambibaga loinana chumthokpi chayu amasung pun thokpi maramdi achumba tambiba du mi singne yaradaba matam lakani Madui mauta manakong sing hakat jabagi maram na makoy masagi apam singi matung ina dambi ba mising makoy masawang na komsin gani makoy na makoy manakong achum madagi laithok tu na semjin ba wari sing na lesson gani adubu nahakti maram pum na makta midna singu awa ba khangu evangelist ki thabak to nahaki thawladu mapung hal Asiki si Paul na magi kasum sangdi mak siram dari iba sithi ni Timothy da. Wakal khala gayeng se Paul sigero lerabani mga ka. Maso na sir ni khangabani magi last word. Paul ki khwai ki last word ki magi concern lu kain hain hai bu oiba target di ai sigero kasum sangsi de ai bu kanbina ba singlu mayam hor am lan hor na te adu na te magi concern. Magi concern je ai aham ba Timothy masung ani suba Timothy adu Titus Tita, I want to park po but I hanjan na pogi wahay si kaino preach the word, guard the word, and suffer for the word. Haibadi wadu sandu wadu gidamakta awa bakhango wadu ngago. Kalay pa wa ina. Sama natin ina punsi na ngao. Aduna mapam masunda po na Timothy the piri ba maki yathang na si icham samba yathang ma kana ki mana piri kana hambala isogi mangda. Amasung mahanga lengbi rakpada amasung mahaki ningthau lebakde hingiba amasung sikraba sing wayen bigedoba ibungo Jesu Christ gi mangda icham chamba witness nate Timothy gi mamangda Paul purakliba se isor karma isor leisem isor pangal leidu isor ningthau singi ningthau ani sabdo kana Jesu Christ kana Prabhu singi Prabhu khu khudimana khurum godori adu kana wayen godoriba Kana wine gaduriba amuk hana laglaga kana wine gaduriba asiba amasung ahing ani modu wine bigiba aduna mafam masida Timothy da Paul haibse kan haib oiba dargani mafam masida witness oina ina nangi mangna thamle bas Timothy isam jama kana matnate ishor hingliba ishor wine gadu masana ba Jesu Christ karino bas ma ki athangse wa do sando ai bu gol lawnate wa do sando wa se karino Jesu Christ ge wa pa Bible Karam kanda matam dasu matam natabadasu kumbi kalen naidana karam haina thorang tawrag lebagi mapa
adu bhai ba wa lu sandok ma tam da awa ba ni soidana khangani achum ba lu sandok ma tam da awa ba khangani maram de khoi na pada hum da si yamna clear orakani si pola wa sandok ba ga loira kan da khang ba kan ba ga ani ma na pun ba gi maram se kaina haina hai boi ba tar ga di Yesu Christ ge apha ba wa pa o da chum na ma sung seng na sandok pa ma tam da adu gi mayok to lagi do mi opala ma lakani even then khango Mandi, I coin a Bible the one Shadumi and Kumatam, the Satan aim, Amazon Magi objective Amakaptan Lake, Carino, Ishorgi Atsumba, Ishorgi Apabat to Gaina Bonava. Genesis 3:15. Nupi Sigmaruna Nangakuk to Agani. Satanakari Planda Abel. Kainamusung Abel Poe, Abel the sacrifice to Ishran Laura Cain, the low drain, Adun Satanakari pre assumed there a season and ego to the Adu target Hatopada. Cain. Sizinare hadokre aduga adui mangna mukazi lesin matamda ishorna tabang pan se sem matamda athiba karima tyawde amotba karima tyawde pap karima tyawde it was good kana gi mangda shorgi mangda it was good adu setana kadawe lie into the theme the good world lost its goodness Satan ge tek sidi asing aktene achum bagi mayakta Apabagi mayokta kuimosim aduna karigama pona sigraba matung dasu Timothy or basu Tita or basu hazabal hegulu sing the urbada asu makona semra ka missing the urbada hajikam ai khoi oiba taragasu soidana awaba khangba darka legin karigumba Jesus Christ ge paba wa pa se chumna musung sengdana mayam nungaina mayam harama sondok oiba tardi praise the Lord adumok nungaibe bunse ani sunale kar thoni na Achumba for Wabos, Simpson Habit over the Agate, Sandok, missing the leper, Jesus Christ. No one time come like a pig again. And I have a party, Graham, Butchandan. Jerusalem, Madame Hosanna, Lauk, missing a day. Tongue never make up the mark who had on Harper. I do a hang, I do the name, Mohammed Pohaz, our Kang Bakalu, I do the what Tambi Bagal Loyana Chumtopi, I need a man a poem from the same as Tambi Bagalana Chumtokpa. Say Bagler and putting Togotpa. As if Madame Koi Lakabus and the hand makes and time is I hang a laxening body. Verse 3 the gay. Carry the mountain no, Timothina Kang Bakanga the Bugimaram. Carry the mountain no, Tambi Bagler and some Tokpa, assisted to the Bugimaram. Carry the mountain no, Chaibamus putting Togopani Sipunas at the Bugimaram. Why, Paul? Verse 3 Maramde. Achumbatambiba, the missing a yard of Matam Lakane. Montimoto Manakong sing Hakats of Bugimaram, Makoi Masagi. Masagi, apam basingi matungina, tambi missing Macoin and Masama ki comes in. I say, when I don't urgle one. Can I get the milk missing a prosperity preachers as on the palm? Can I get the milk is a great has a boy without the way awana, nanoi, cancer, narabazu pani, it's babazu pani, car tobo pungni, yum, possible labor pungni, IS, or exam fail ma'am or with Christian or the IS exam pass out, you are destined to reign. Can I get the man, Asipam say, why? Because that is a desire of the carnal heart. Hakjangi oiba missing na hakjangi oiba tamoina pama posing it. Kaya kita nonton pasal ayam mana wapau sandok matam da norok amasung pap amasung puning hong panbak ki bagi mana kaya kita makno. Mamne koi miwe badi we are people who say love yourself. We love ourselves. We care for ourselves. Primarily haino kuding maksing itu pat di haino hai banati adubu we have that I koi miwe bada I coin a confirm top of the Wangna Henzin Kanba, Mong the Loina Magli. I coin Loina Mexican high boy, but I is self deserving. I look at entitlement Pamba, mean acting. Napple. I could Loina Magli. I don't know what tabaxing the mean recognize over Pame. I give after tabak the mean target Bipame, Ubi Pame, Kuba Pame, Nangan the Pop Tabi Pame. I do a quick Lamson. I don't know high boy, but I high I give the agenda singing the Chanaka, Jagan singing the Pamata. Kanamtan norok sa papam de loy namang sarga sa papam. Kanamtan awa punsi pam de loy namang nungay punsi pam. Kanamtan na basa pay de pam de basa pay pam. Kanamtan na card toning de balay de loy namang card toning. Hay bro, pwede mo singating mating no wabaw sa nagpo oy batari awa ba kanam da kang. Wabaw sa nagpo pam na suman hay balay. Kaya gumba Jesus Christ na mahaki matamad hawziki matam sa lay ba wabaw sa nagpo simsina sandok li ba wabaw sa nagpo oy or matari Jesus Christ sa cross sa kanamtan halam. See, adun ay ko ni hingliba Taibangpal, I couldn't Higliba, Manipur, Amasung Labor, Singlup Sing, Asida. Asigum, Awaba Kangadoba, Wa Adu Sandokaduba,
aduga kumbi kalen naidana thaurang toduna sanoknam gidam thaurang tawraga legidoba aduga khangba kanba aduga chaibaga puning thagotpuga punna chatminnaba tambibaga chumthokpuga punna chatminnaba adugumba bible gi matung ina qualified oiraba singlup ki ahal sing yamna darkar le maramni kari damak tun hype oiba targati verse 3 ase ko gi minmang uraba ngaktane verse 4 ase ko gi minmang uraba ngaktane makhoi manakong achumbadagi leithokna semjinba wari single leisingani kanna amatana ishwargi wahai adu sandokpa chumnamsung sengna sandokpadagi wari phaja motivational oi wari sing pulla kan sandokpada hena taning mani mi sing asaman habi makle Martin Lloyd Johnson anu pakle ma na expository preaching is boring to those who are not saved but it's excitement to those who are saved expository preaching have the Ishwari was a verse by verse person sandokpa adu kan bibi phangdaba mi sing manakong didi adu makoi didi nungaite boring chui adu kan bibi phangdaba mi sing humnadi nungai na thalen mani hai ba sing du hojik matam da Christian ayamna pamsi karin church sing chala ga dum yengbiu aduga adum mai dum sanabiu aduga wabas no bo sing they have even this audacity to say makoi da koi lagi hana ha boy bata ga makoi pangal se mi ne darkar lai se chak ne noi wahai du na te asing akane hai se kam gon noi gi church lai mi na hauji darkar lai se macha na boy da ga macha na ba phaba thabak phang da boy da ga thabak phang ba chaninga lai ta ba oi ba tar ga di chaningai lai han ba adu ni maru or se sorgi wahai do it is secondary sometimes see aikoina hoji hingiba amasung aikoina Christian oiba taibang panse asiga manaba asi oi hoji thoklibo taibang pan adugi damakta singlup singda ishorgi wahaina aduga biblically qualified oiraba luchingba sing darkar lai aduga asigumba taibang pan asigumba situation asida Bible na qualified Bible gi matung in na qualified oiraba luchingba sing elder sing gi achoba thodang lai adu chel now sing adu ki maram na oragan ehana biblical elder haina hajabada elder sing mayam lai adu biblical oibada yam lai de elder sing mayam lai che kun manga elder oraba adu wapau sondo haina hai matamda sanopung amda elder sing mayam lai che trama kun elder oraglaba prahna to hai matamda phajna prahna to amda elder sing mayam lai che tara mari manga oraklaba adu makoi thajigi mamda wahang hangma matamda pakum bi bangda elder sing mayam lei pastor sing mayam lei tolop charaga mabuk kangaga bible da makhutna thengbadagi di mabuk ta noibane hena toiba elder mayam lei adu ayang isam big belly pastor sanako adu haiba khudimok singsne maram oraga ibungom ha ki singlup asina aduna maram organe manipur da laiba manipur da Joshua report ki matungina chandel lo aigera senapati Bishnupur ki Imphal East West ki Christianity ki percentage khar bu name senapati Churachandpur ukhul khudimok singsne almost it crossed over 80% 85% ki masak 94% ki makha akne Christian sing but why still no reformation Karigidamag aduk yamna layraba Christian sing asi layraba matam du phawda mi sing Christian ubada tinsne iba mayam karigidamag tano achoba ahong ba khoina uba phangdraba gi mam karigidamag tano Manipur Christian aduk yamna layba oiba taragadi Jesu Christ gi atba wa pau seng namasung chumna sunu pangam da gi mam karigidamag tano Christian aduk yamna layba oiba taragadi singlup sina sakota ba gi mam adu singlup sakota hain habis number khatang yam mayam le ekoi gi church achoba le ekoi gi fun adu yam le seriously adu oiba taragadi mayam to ba yaine koi singlup sakota hain habis ate matanate thajiri adu dare singlup kimi singadun Jesu Christ man makoi punji chakolakpa aseng bada hen dum chakolakpa aduga losing ba singadun makoi bu achuma mong chingde adu kagi damagun Christian asuk yamna yamba oiba taragadi Manipur asida hingliba Christian sing asina taibang panbaga manadana hingada bogi mota taibang panbaga manaba mong hingba Christian man tholaku why because there is a crucial need of the biblical elders Bible gi matung ina Bible na qualified toraba luching ba sing darkar yamna le aduna yengmina se elders sing se kanaro who are these elders myang yo hala kare ne pastor elder bishop hana have the kana or mai makoi se adum church karak pada experience like adum harjo gi su kai de pastor na elder na bishop adu sing karak madanda adum yo hala kare han yan lai
Kanana makoi se tumam. Pok hoba aduga koisu angoba chomba. Adu modom di karina kan bagi. Me adu misino urabne pastor oiba taragadi compulsory code amma dilit ani necktie amma di yalani khongo amma di compulsory tongani. Haiba jingse ayamba commonly held to idea an elder hana I was laku matamda adu ma chingi lamda chatlu bo betar even Mizoram chatlu bo betar moi the elders upa han hai pastor di pastor du mai kana guma upa elder na tragana pastor oi betar ga di asini sida adu kana hai tar ga di yamna wangba adu di approachable moi approach to bada phangdaba adu gumba makhoi gi punsiga khara tongan ba ong lebu nu wakal kan mayam ne adu pastor ha di loire na kan Madam the Ishor Macha or small g, God, small gods. Aduna Magi Chin the talker the Loiva. Other Quimas in the Bible the Upong. I have an elder have why say Highs of Matanda. I could cast lame Ma'am Sigmarta that everyone does anyone have ever thought elder as a gift of God. Handla, who are elders? The Jingmasing Jakanama. Hulton Jakanama. Makoi adu Ishorna Mahaki Sinupta Piba Kudon. They are God's gift to the church. Ephesians chapter 4 verse 11. Moments of the Polna Jesus Christ na Mahang Hingat Lagan the Mahang na Piram Kudol Sing Adugi Matanga Manghaya Adugi Marakta Mahak Ascension Mahang Hingatuna Sarga the Kakramatun the Mahang Kadavi Mahang Kudol Sing verse 11. Aduga Mahang na Karabu pa konchatpa Karabu wata tokpami Karabu evangelist amasung Karabu pastor amasung oza oina bibir. It's a gift. They are gift. Sila now sing. Member sing da singlup amada singlup macha amada elder haiba sing asi luching ma sing asi isorgi khudolni nakhoi gi damakta. Madam the hang so Isaac Rabba Adugumna, high elder singers in McCoy oining high with the I oirage and high hector or a panate, I oideva the high hector or a panate, Adugamagi, Aning Apamba, Adugi Matumi or a panate, it needs a calling from God. Isoragi Kobiba, Hoi Kobiba, I call Loyama Kobi, Adubu Harba, Silup Adubu Chinganaba, Yok Tak Naba, Amazon Yanksanaba with the Makta, Harba sing is a Isorabin Kudo. Aduna Harbasi equi wakala terminus. Elder Hine Hive Matamda, Adu Luching Missing Hine Hive Matamda, Yamna Wang Wakal the Lebigano, Yamna Wangba building the quite mat on the pinnacle or in a Lebigano Makha the Hose. Elder Sing is a Ishorgi Kudoli. Karamba Kudol Karigi the Maktono, Karigi Kudono, Piribado. Hive Ibumapu Taza Crab missing. Aduna. Tazavada Mapung Parak Puram Sakolak Nabida Makta, the Sukrisiki Saktam low with the Matang Pang Nabida Makta, Tambina with the Nasai, I couldn't Timothy Ukibadum, I could get Asubasing Semdo Pina with the Makta, I could get Aran Basing some Topina with the Makta, I could Togat Pinava, I couldn't Sukrisiki Tung in Basasi, Elders Kanakano Hine Hype over target, the Sukrisiki Tung Adu Humang Tazana Ku Choktar Matam, Chenkalo, Yogadore, Chenko, I have a come with the elders. They are cheerleaders. Kudon. Nakoi amasung member sing na thazaba sing na panjal phamtan na chenkhat pada mateng pang na bagi da makta pinabiba isorgi mama yam kudo ani subida elders are the under shepherds of Christ Jisu Christ gi makha da leiba yaw sen ba sing ahan ba Peter pandu manga pada mari athoi ba yaw sen ba adu uhan biba matamda Nakoina Mantarpanai the Matik Mangal Loop Hangay. Mahamasida Peter Elder Singer to the Hive and Hype over that. Nakoi Atoy Yausen, Nakoi Yausen Basing. I kind of Pandu Amadagi, chapter 5, verse 1, the Barbo or Batargadi. Verse 2 that mainly. Nakoigi Narka labor Isorgi Yao Sangu Adubu Senbiu, Yangsenbiu, Tangai Padanato, Winataduna, Toning Nato, Madu. Sen Pamagi the Magnataduna, Pugning Changnato, Nakoi the Sinakrabasing Adugi Mathakta, Namtaduna Pan, but Nataduna, Yao Sangu Aduda Pandam or you. Atobi Yao San Badu, Hanbi Matamda, Nakoi and Mantarpana, the Matik Mangal, you look the Pongzagani. Aduna, some hype over Targadi, Elder Singh said they are not primarily the boss.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯕꯣꯁ ꯂꯩ, ꯕꯤగ్ ꯕꯣꯁ ꯂꯩ, CEO ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯣꯂꯣꯖꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯆꯔꯆꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ. Elders are not boss. Elders are not CEO. CEO nate, boss nate. Adu kanano? They are shepherds. Under shepherds. Achauba matik chauba yausenba adugi makhada leiba yausenba. Hayang nga say hijackibadu missing family da badu ton ton pham khudimak sing adu kaina hai boy batari. Asumaina haiba amkle. Haiba sing du asigi mathakta phamba podium dum church sing da achauba phamba sing clergy ni aduga phamiba mayam sina leiti ni. Aduna adum church history da sudum yang matam asi khenamasi adum leire khara aduga hojigdum ubudum phangi church kal chapa oiba targde adu singdum uni haibadi elders sing aduna tongan awang khara awang humda phamgani adugidi members sing aduna makha dum phamgani adugi special invitation khara to phamgani clergy sing leite adu angi khenabadu yam lai adubu akhoi sinu basidadi sorry thousand adu khenabadu leiba pa aduna maram oragani akhoi asimda thamdabida elder gi ne na hekta khar kangbu khar di seat ke reserve tar go lebi no wherever it is available will sit there pastor bu oiba targadi thodo khudingi mamang phan pham da ya de adagi di thodo khudingi khwai dagi phajana treat to da ya de adugum laite yaw sem sing kana yaw sen ba sing si makhoi yaw sing thamamaga moina krai dano ma leiba kana thil leite Jesus Christ aphaba yaw sen mane mak de pan da lai mak se using lemine tumi nei chami nei mado kana sami happy target ishwar nei lesim ishwar nei prabhu nei adubu mahakna yaw sem mon mahaki sebok sindu tumi nei chami nei chatmi nei semdokpi achum aran basing khudimok sindu ubudum phang shepherds are with the sheep yaw sem basing du magi yaw sing lemine ka do bane yaw gi manam nam phang phoi mo aduna chil now sing higher khudimok sing ase da su aikoni yang matam da John kungma thoi pa 15 dagina 13 da Jesus Christ na hingalaba matungda Peter da karinum han haibido ai yaw sing thakpi ai yaw sing senbe adungi matam da lairamba yaw senba sing adu makogi yaw sangu adu senle adu yaw sangu du senba matam da yaw sangu duna mafam amada lairga mo mafam amada lairga kana senbu nate yaw duga laiminaraga kariginamakta lamhui sing lakpa matamda sawom sing lakpa matamda aduga kaisal sing amasung kai sing nongsa sing lakpa matamda adudagi makoi kanana gidamakta chap mane aduga as an under shepherd of Christ Jesus Christ gi makhad leba yaw senbo oi maramna isamsan haibo oi that it's implying that Christ is the head of the church, not the pastor or elders. Elder amasung pastor adu singluki makok nate adubu Christian Christ gi makha da leibane akona adum mayamna online da sum ubidam han thaje umbrella makak leibane Christ ko a family umbrella ni Christ husband wife adu ga chamana Christ elders and members adugi maong da lei aduna khoimas ne ai khoi gyan tamine bu darkar le aduna haiba singa se hang under shepherd Jesus Christ gi makha da leba yaw sen bane han haiba asida mayam inna wakal khalmu sing su yam nagni adubu ai hang na point tawsing ba khara de Jesus Christ na mahaki yaw dubu sengadruba yaw senba sing adu mahak yaw sing adubu thakpi na ba amasung yaw sing adubu senbi na ba amasung thakpi aduga thakpi ba amasung senbi ba ani asida yaw singa laimin na ba yaw singa chamin na ba yaw singa punmin na ba yaw singi darkar bu khangba yaw singi masak khangba yaw singi maming khangba yaw singi pibam khangba adu odidabane anaba yaw no karamano akan be yawna karamano asigi yawsina karamba karam haina lei asigi yawsina mangondana masanu ngata bi krisan uban khudimak sing du khangbo oido esamsan haiba oiba taragadi practically luching ba amo oina hoi congregation da ekta milising mari mangatro oigibo oiba taragadi milising mari mangatro ming khangba di oithoktrabani adudumade adubu congregation macha sing oiba taragadi ming khangba darkar aduga hard khudimo sing se elders sing khatang method da nate members sing idam magresu sing ba sida lakpo oiba taragadi sing ba sida leriba mi sing sing maming di at least confirm thoya pastor ama oiraga mahaki members sing ming bo khangniba pastor aduna members sing ni darkar leba kamana khang si bible da utliba pandam amasung comparison tawriba se ira line piba amata higher khudimo sing ekhan Jesus Christ gi punsidagi uba phange aduga higher asimak mahangna mahaki yawsing senggadriba mi sing adugi chapchan expect tawe marning asa kari higher de polna he will judge aduga jacob du bahum pada amal akmatanda kari hai
Teachers will have stricter judgment. Simson hai boy batagadi yaw sen badugi makha da leiba yaw sen ba mi sing du soidana achoba yaw sen baduna soidana wain gani. Karam haina tre to biki. Karam haina ma ki yaw sing musang bat biki. Ma ki yaw sing da thajaba yaba yaw sen ba oi kibra. Ma ki yaw sing aduna darkar leiba chinjak pija kibra. Ma ki yaw sing aduna chinjak lecture matam da chinjak leiba mafam da pubira. Hai bade example amo in high boy some high boy batagadi luching ba elder amo in mahang tawdo thodang se kaino high boy batagadi leiba isorgi missing adubu mahaki wahai sing sip mabuk thanna pisaba nomaising khodingi oibe ai aduga wari watai sanab matam do oibe ai maru na nomaising numita ibungo maki wai hangdok matam da mi oi sing aduna mabuk thanba mong na pisaba oibe do adu isorgi oiba missing the chinja kwat hanba yade Mamdi yaw sing du masa phaba darkar lei aduga yaw sing aduna masa phaduna aphaba pothok puthok darkar lei sure mate mali however elder singers they are under the shepherd of Christ puna lei mina bane aduga hum subada isorgi yaw sing bu yengsilil mi sing elders are the overseers of God's flock pakon sabas sing ithabak pantup kun pada kun nipan Paul namaki ahum su missionary khongchata Rome da chatringi matam maduda mak kisum sang da phan bi da makni mang chakadu bese sorry thol ma Felix mang lep ki ton ma even mayam lagi man to do adu gi mang da Ephesus da leba Ephesus gi luching missing haibadar elder sing adu mahak na kawi aduga asi mahak ma khoi da hai milita hai maduda Ephesus gi elder sing mangna karokan verse kunipanda asi Ephesus gi luching musing ma ki aroiba kare agini farewell message ne 28 marmaduna koina sama ki musum yaw sangu pumnamak adugi cheksil maha masama ki ina leibi khraba isorgi singlu pu senbinaba makhogi mathakta thawai aseng bana nakhoibu yengsinbiba mi oihalle aikoina segi singum se plan tawgodoba aikoina worship hawgodoba nomaizing adu hafta amagi mamanga singum asida orakadoba phibam anduga legedoba dancing na ai wakal khan kino ai shorgi thozana apha resources sing isona angon le pinebire apha pastor sing ai marup oina musu mentor oina pinebire sahi musu pastoral internship oina phajana ai madu da leire Bible gi matung singum na kaino Bible gi matung in the singum na kaino elders in kari thodang ta deacons in kari thodang ta members in karam thodang practical ai lona madu experience aro ko loina mag lakhan be shorgi thoja adu khaktang sina dana ai hang shorgi wa se pa badam sunina badam mateng wana gi de mag ton apha resources mayam agi de khuru mo kone pibi adu makhogi nungsi mo friends khuding mag sing adu khoi pibi adu hai ba khuding mag sing adu ai ngon isona pena bi oi ba tar so hang adu adugi numite hafta ama wapau thorang toringi matam yana dum wakal khan matam mi ama khatangi wari nate mi ani khatangi wari nate adu mi mayam gi wari hai ba daita isorna pina biba daita adu matang na khalu matam da isa da kari hai gani overwhelm oiba ma aduga sense of impossibility ma I want to pauke mamni ken hai boy ba taragadi hai ba sinu basidi I linkat ingin linkat pe yadaba I khoina pam hen ek linkat pe yadaba I khoina pam mong na ching pe yadaba I khoina pam mong na hing pe yadaba adu no isor gi sing me gi sing aduna isor na pang bi de bo oiba taragadi hai ba thabak si tobu ngam gadu kana thai Charles Bridges and anu pang khole mahang hai ba mo am khole isor na kau bi mi sing adu khaktine isor gi thogol da hing ngam gane only those who called by God will endure till the end Ramli chil now sing mathe pandap kunipan pada tarama pandagina kun Jesus Christ na magi sebo ko piki badai na icham sam badai na me bi oiba pangal me bi oiba losing me bi oiba schemes mayam na fulfill oiba ngamba po irai lai po amana adu har bi khidam sing sida mathangi lakado point asina su hena aingon da su hena burden o hen ba aman maram de yengsen ba haina haiba asida isam samna asona khud lonsna kan yengsin do banata I have to defend Elders have to defend, protect, and provide.
lana tambibasing adugi mayokta singlupki members ngadabu ngakpa aduga singlupki ogederiba mising makogi thawagi darkar lebasing hakchanggi darkar lebasing awatpan khudimok singdubu yengsin biba khudingmak sing ase ishorna magi yawsing adubu yengsin bi ban binabage thamkra mising adu pikraba responsibility amani aduga haiba khudingmak sing ase asine maram oiragane ayamba asigumbagi burden laitaba ishorgi khudol amo oina aduga yawsen mamagi thaudang adu loning daba amasung ishorge ba mising adugi polum loning dabagi wakhal adu laitana phanggadoba tolop phanggadoba ikai khumnaba phanggadoba honor adu yangana thawol daba mi masing ne henne yambagi maram ne manipur leba singlup ayamana sing masing obdi am waribas chel now sing Luchingba ama oina lakpa matamda aduga sinum luchingba ama oina orakpa matamda yengsenba matamda humang ba igi dawne it's a work of both blood and sweat irai lai badu iyang yang matayang tayang podum manat hai badu chumna tawkhiba oiba taragadi sena tawkhiba oiba taragadi isorgi aningmagi matungina tawkhiba oiba taragadi ma ki missing amasung tebang pan asi thalo matungda isor mangondagi ikai kunaba adubu lana ching khiba oiba taragadi chumna tawkhidaba oiba taragadi lana sanokhiba oiba taragadi kining and the Jesus na kari hai angang thing asig marti angang mi amabu lana chat khan khi do bugi mahot budi khudi khening ga do bugi mahot budi nangak ta chakri nung thangzelaga samudra da chongthawa na that heavy responsibility aduga pon maham se piru emphasis saying se kanano shori missing kari gidamak elders na magi ishori of missing nungsi do bugi maram why mahak masamake ina leibiwa missing Asonba member oigera sondaba member oigera akanba oigera kandaba oigera losing leiba oigera o leitaba oigera larik haiba oigera haitaba oigera church ki gamla sanaba mi oigera aduga sengdokpa mi sing oigera oining boys na khuding mak sing oiba targasu hai bu thajaba mi am oiba targadi hai bu thajaba du solabasu sondrabasu daite yam lobo oibasu daite khaktang lobo oiba targasu Jesus ki demak awaba khangli ba mo oiba targasu aduga awaba khang na har har so serve to am oiba targasu hai mi despite of any race despite of any background, they are bought by the blood of God. Oining ba oiba taraga su tohan ba background oiba taraga su hai mi sing ason ba oiba su sondu na ba thajaba ama oiba taraga su ai hak na hai wa adu taning da ba thajaba ama oiba taraga su semdok pada yad ba thajaba ama oiba taraga su aduga athaba pauta sing ti ba loning da ba oiba taraga su aduga hai luching ba sing musung member sing aduga kaya thoi da low ba aduga low na ba ki da mature da believer oiba taraga su hai ba thajaba adu isor makki ina kankraba mi amane aduna haiba mi aduna mapung phadriba mi aduna mapung phabaronda haiba indriba mi aduna haiba inbaromda aduga nungalliba mi aduna puning thought baromda kristo mayek sengna khangri mi kristo mayek sengna khanglakpa adu phawada tambina ba yengsinna ba yokhatpina ba thakatpina ba daita elders singale aduga michang naiba yade marjula ibrahim taram do ba tatare nakoi bu chingbiriba singi haiba ilu amasung makoi makha pola maramni hisab pigidaba mi sing oina nakoi thawagi da makta makoina mitsel khangbi makoina pungning wadana haraun mudu dosunu maramni nakoi da makdong jabane sinup ki halsing se kanano sinup ki halsing se sinu oda leriba thajaba sing adugi da makta hisab pigidariba mi sing they will hold accountable for each and every believer nupa amakhakna ai adugi author du kawe sumaina haibsa mahak yam discourage oiba magi church ki member mi do yamde mi yamna ka de discourage oiba aduda haiba puning wariba mi aduda wapawsna po nupa amakhna sumaina hai man when you get to heaven you will realize how handful of men you had have the service at matamda haiba missing adui matang accountable period matamda Ishwarna tayong panda la ringi matan mi manga or basu tara or basu trama or basu piba adu yame have the circuit realized away punsi me haktin nate search sa lakadar mi khuding mak sing asina thengri ba problem du chap mana ba problem dum thengna ba aw du chap mana na dum wami na oiba targadi adu khara adum nungai ni adu
How's going to Pammy Mafamasidasu? Background, Amatamana de, I couldn't hold Kang Wab, Amatamana de, other good life keep problem came about Amatamana de. Yet, Kumashin over targets, Singluki, Ahal Singer, Ibungo, Mana, High Riba, missing Tongan, missing Adugi, Maramda, Wayan Baginumid, Aduda, Hisap Kitab, Tonam Ginamota, Kandokra missing it. I say the Kandiva, I hang yam the Pamse. I hang na Karam Haina or say, it's already told to me Amo Oina, I hang na Tomba the Karaman Lonaki, I hang na Chaubi the Karamba, Wari Wise Naki, Aduga. Sorry, told the Wamasung Wapas and the Paduga, Siloki Luchimba Ama Oina, Homba Aduna, Isorgi Wahene Yada, but Tabakama Tabumatamda, Bible Yada, but Tabakama Tabumatamda, High, but I have a Karamba responsibility Loki. Isorgi Wahene Tazabasung Tazaba, Ani Papo, Waminavia, they have a Yamna clear way, Adu power that Chawina Adu relation, Labor Matamda, Pastor Oriba Aina, High, but the Kariyama Time, like people over I will have accountable for that. Members sing adugi chakhatpa, members sing adugi asonba, members sing adugi chauthaba, members sing adugi punsigi matang, members sing aduna pap thenba khudingmak sing adugi matangda haiba sinuki luchingba sing asina Ishorgi mangda karamishor manung amasung mapan phauna uba magi mamangna karematol dot piada Ishorgi mangda account speaking aduna elders sing kana Ishor khudolni Ishorgi makhada leiba yausen bani Isorgi Yao sing adu yang silib missing ni adu Isorgi Yao sing adugi maramda hisap pi de missing adu oiba targeti member amom oina karina tawadu se silnaw sing elders sing adu nung sibi elders sing adu nung sibi kai daw nung da elders sing ase kare haini superhuman ma treat tawrigen nakhoi na struggle tawba adugumna Papta amasung Isorgi hype in the struggle to Badugumna, elders in the struggle to degree the Canary. Me Emma Oiba Maramna, Ason Balay. Elders are not robots. Robot nothing. Process to seminary, they're not gonna a church key, Nikan process to Taloro Kraba, other machine nothing. Punging shop matamlay. Depressed Oiba matamlay. Wakal Sontab matamlay. Punging the Charang matamlay. Haraw matamlay. Couldn't sing Aduga. Kaya kita magtanong ako na members ng elders ng asipun nung sibigito bugi maram amasum ako ba care to bigito bugi maram nasay Marie ito Isorgi kudol ni anduga under shepherd ni overseer amasum accountant ni makoy hire ko din magsing asida makoy dalo ado kim tikchaw oh koy elders ko nungay te ko hire adu man lebi yohan habi nate how will you show that you love your elders first pray for them makoy yung prahana to bi makoy yung prahana to bi Makoy worry sanabi. I am a member sing the kaidawe elders na phone to ko nga. No. Nakoy sa phone to gi. Nakoy na su elders sing no makoy im munong karma tawe na hangbi. Elders sing katana nakoy personal struggle sing punchi de kare awa ba thengre. Elders sing katana hangni haibe laite. And you can ask. Elders sing katana good morning text hani haibe laite. You can send those texts. Elders sing katana nakoy encourage soni haibe laite. You can encourage your elders too. Care for them. See, I am a single sing the elder and I give over the target, Kaya Loina Bayandaba, Kaya Punbaya, the Purakari, High black sheep with the treat of church sing Sule. Adu Katuna, elders sing a care to women the care for their family too. Expectancy Yamna Wangi, elder the Karamu for elder the Nupa sing or Vinegar Sukai. Adu elder gi Macha sing, Amazon elder gi Nupi. Yamna vulnerable state to live high and Magi Nupi Amazon Machasa. Elder gi nupi bu or the Bible A to Z khangdaba yade na khanba members sing mayam le elder gi nupi bu or the adum kallag legado bani elder gi nupi bu oiba target always ready no chigan announcing adunate even they are men like you nako ki chamba nai elder gi macha already pastor compulsory oin have laite elder gi macha oiba taragadi pap tore han have laite chigan announcing elder gi macha oigera bishop ki macha oigera Billy Graham gi masu oigera Papi when all are born as sinners. Pray for them, pray for their wife, pray for their children, love them, care for them. Over expect over assume. See, there's a lot of difference between expect and over expect. Elder people already Bible study the managing no suya ya they wakal na like the elder people the hena khudo leba sinu pechon people pen thing. I don't hire a just I don't have coming and nobody the Mactane. Mom, I say, Kango Pamde.
Aduga si as an elder matam pibi bisu darkar le elder singda maru oina kena wapaus nuk matam da elder amagi thodang di se maru oina lay elder haiba ma paid elder haiba lay a paid elder sing du thogol gi da payment tolo phang like raba missing lay elder di sam sam thabak chu to wadu elder oina oiba missing mainly main preaching pastor sing gi da makta di they have to go through the Bibles cover to cover Bible power darkar le commentaries mem thawang to darkar le pung amagi sermon prepare tawna bagi da makta he has to spend almost 2 to 3 days matam darkar le aduna members sing to godo daita aduga launa godo daita sing khang lo darkar example am khol le sing ama elder ma no pastor ma no hire to aduga moina lairiba jagadu da kariguma pandemic gumba ma thokpadagi khudongcha da ama thokpadagi moise church na relief camp ama thokodoba relief camp to odobo sna cha ki box sing do pack tawraga dress sing do pack tawrakan thabi gidu members sing no kedawe loina ma khai ba lokan da pastor gi office mang loi thamjilam pastor na tawbi gidu adu oita gi dum khallaga yengse members sing aduna nomaizing numita isorgi wahe du phajana taning ma puk thanna chaning bo oiba taragidi elder du matam pi badakal and that's how you show your love for your elders elder mo oiba taragidi Monday to Friday or says 24/7 visit adum tarog legani haiba laite we will do our best elder will do their best but then aduga simus thado khause pastor natradi aikoi imungi prarthana tawba yade haibi wakhol lebigune everyone have access to God pastor khatang the elder khatang the ishorgi hotline number laite member lo number you can pray for one another see other wakhal to bi paming khudima sing haje bagi mamde ken haib oiba taragadi sinup se ishorgi thousand elder sing bi rakadure member sing laire aduna haib sing elder sing lak matam karam haina ma khudin nungsi utkani khudima sing ko wakhal khane na wi de ma adu iroi loi biblical model. What are the biblical model? Number 1, elder over targeti. Elder must be a man, not woman. Sing matang na koi matang ino mazing do ani kena kupthana taminarsi. 1 Timothy 2:10-15. I'm saying 1 Timothy 3 da one wife husband. Ani subana plurality. Elder should be more than one. Sing amada luchingba amadagi hena lagi do. Kramana koi khang bangam gani. Acts 14:23. Acts 20:17-28, Philippians chapter 1:1, Titus 1:5, 1 Peter 5:1. Elder, it's all plural. Elders. Ahal sing. Ahal katang ahal sing. It's more than one. Why? Elders sing they're all equal. Power da responsibility cannable equal oi aduga moi plural oi karidamak to haib oiba targadi why plural and why equal number 1 lacking the burden polum du mi amana pu polum mi puna pu minara ko polum yam na khenara kan numbers 11 the yang bo oiba targadi Moses mathana chingak ma ma pu bangam da ni adu ka de elder sing khando numbers 11 the kun yang oiba targadi adu mathing effectively thogol do yana responsibility the person pu yana ani sub accountability मैं अनुसार तुम तारम लगनी हंदे के चाहिए के ममांगी चाहिए तो कुछ चाहिए कुदिंगे अम्मा नंतर का अम्मा दी अफाव बो वापाव सुंदर बसिंग अदुग पास्टर सिंग अदुग दी एल्डर सिंग मरत आई क्रिश्चियन ओइबा तो ए हाइन हारगा तोपा कांगबु मा अदुग दी और से थगोल तरम बदगी मोरल फेलियर लाकपदगी थगोल दगी सस्पेंड तोकी मैम खैदम ngarang दसु डिजायरिंग गा जॉन पाइपर का थबक तो मिनबा नुपा मा आई क्रिश्चियन नट्रेना हारख्रब John Piper, Maga Hall Dominary Bunny, I christened the high. Ado Joshua Harris, a power upon Mahang Magi faith to I christened the Hina Harper Matam to the Pura, christening the evangelical, the Purata native. Marandi can hide the Tagadi best of best kitab Nimas. Joshua Harris, a young generation singer. Magi famous over like singing like I kiss dating goodbye kind of Hima. Yamna helpful over singles in the Magda. Adugi iriba nupa adu ai Christian natre hana pronounce her. Adugi ikui na Carlans and nupa ko Hillsong gi pastor ma moral failure nupi emaga fear leramba. Man ayam basing to bose kun haiba veto power type the ai na pastor obi I one rule to bugi that no that's not how it works. Pastor also hold accountable other pastors. Aduga haiba plurality dugi marakta first among the equal. Jab manam basing dugi marakta
हिमाय चुम्बा मदि अदुम सोदना लेगिनी हाय बसे कोइन जीसु ख्रिस्ट की मॉडल दुम उबा फंग जीसु ख्रिस्ट की ना की तुंग मी मयाम लई अदुगी मर्तमान मी तारा ने थोय खंदो ए मी तारा ने थोय अदु सर्कल ने आउटर सर्कल अदुगी मरक टू द अमुक इनर सर्कल ले पीटर जेंटन जॉन इनर सर्कल मले अदुगी अमुक इनर सर्कल द पीटर खंदो ए lead among the equal first among the equal kari the mok na hai bo oiba tar ga di flat organization doesn't work ko chamana ba man thoku to ba led by the spirit kind hai ba church yam lai bani leader kan kanam ta lai ta ba adum thawani sing sing ma ke dum ta ba that doesn't work at all adun actually ina sing hai ba khudimak sing se ko wakal to mine ba pam sai aduga सिंगु बसिदा ईश्वर पिने बिरकदरुबा एल्डर सिंग अदुगी दमकता अदु मदु नकरमाना थरांग तौरि हान हामबिसु वखल तौरि मखोय बनुं सिबिबदा मखोय दमकता हाइजा बिबदा मखोय गी दमकता केयर तौबिबदा करम मोंग तौबिगिनि हाइबदु हौजदेन वखल खमिने पामे मथंगी संदेदा हाइ एल्डर सिंग अदुगी क्वालिफिकेशन करम बमी ओइना सिंगु की लुचिंगबा ओइबदा मतिक चाबगी हान हाइबदु मतिन अखोय तामिनगनि प्रार्थना तौसि Professor ibungo na na ki mi sing asibu senbina ba laita mi sing lamja sara sing na amda thambiram de adubu na ki mi sing khandok tuna na ki yaw sing asibu senbina ba dama thambi mam sa ba thawa chai runa ki yaw sen basing asigi punsi makhoina na ki tungin jaba musung na ki mi sing na ki tungin ba makhoy mateng pangba kudimo sing adigi matang ni pa sir khoina ngasing ni yeng mina khaba kudimo sing se ko ibungo na mayek singhan biu khanghan biu musung bor pine be Ipasona angna thojan biduna Pro sing basi the magda su lakadru luching basing amasung orakadu luching basing the luching basing aduna kan the wakal sing basing members sing aduna kan the wakal sing haina makes na clear when be ipana na thojan be Yesu Christ ni sunu ni jirgani Amen